23 বছর उमरनि खरकसा बोरै बेलायखेनो नायथ'थाव गरन एयारहस्टेस 31 डिसेम्बर 2020 नि हर tei bini logi khoroktam male best friend tongo tei borok khorok bri miliwoi New Year ni party khlainani bagoi kaisa hotelo thangnani tei a hotelo 3 jona chela tei oboni logiyo bo tei 8 jona chela phainani tei total miliwoi 11 jona chela tongo ar jagao aboni bisingo bori hingke bo khoroksano air hostess tei adino borok hopung New Year party khlainani 3 din phung 1 January 2021 a hotel ni no kaisa room ni bathtub a air hostess borei ni mangkathai mankha bathtub klaija hingke bono sabo botharka tei adini horo tamo ongkha tei a 11 jon chela debono botharkana tei bahaike o case ni kholarsa ongkha joto kubuiko phaidi hingke obno tei no tinini story o saiman lainai omo ongkha real story hingke o story no norok first class nainyamu chungka hingke skip khlaiawoi first class naithangdi haike sinorok full story buchiwi mannai hingke video no chengnani sukang jotono no koinani muchungbo je ani channel o kotal hingke channel no subscribe khlaidi te pas ni bell icon all no sinano botapokdi tamni hingke norong thani ani video jotoni slai sukang soginani baigoi phaidi hingke bisi yang ayang kok sayakare video ni main point o thanglai sinai o pura मामला अंखा फिलिपिन्स नि राजधानी मनिला नि साल 2020 नि सन क्रिस्टिन दाकिराबो मंगै खरकसा बोरै आर जागाओ एयार हस्टेस ख्लायै दंग दिन अंखा 31 डिसेम्बर 2020 नि साल न्यू इयार पार्टी ख्लायनानि बागै अ बोरै काहामा एयार हस्टेस हिंगेंगे तो बोरै बेलायखेनो काहाम न ते बिनि गरन रक बेलायखेनो काहाम न्यू इयार पार्टी मानिलायनानि बागै बरो bini logio tongo khoroktam bini male best friend tei boro khorok bri miliwoi New Year party khlainani bagai kaisa hotel o thanglaikha ari dino a horo bini ma bo bono belakhino mana khlaika tamni hingangke nok ni bo bono saichung susuru sajak wngma bai bono belakhino maya ador khlailayo tei mana khlaimani yagulo bo o sajak ko khnaliya tei saichung wngma bai bono belakhino maya khayo abagai bini kok khnawi no bekha sabaliya roi rohorka New Year party khlainani bagai aboni yagulo khino bini 3 jon male best friend bai ongkhori thango nok nesimi borok kaisa hotel thango je jago borok room book khlai toni mani New Year party khlainani hinai ar jagao thanglaikha aboni yagulo khino a hotel te 8 jona chela rok phai sokphaio 8 jona phaimani yagulo kheno ar jagao 11 jona total chela wngoi thangka tei o 11 jona chelani bisingo bo khoroksano borei ar jagao tei borok party rok khlailaika hopung New Year ni celebration rok khlaika tei amo haike no trek horbo kuthuk wngoi thangka ar jagao borok room hingangke 4-5 na harjak tongo tamni hingke borok kila abagoi jani room thonani bagai tei Christian ni bagai bo alada room no bo bori saijung wngma bai bori saijung no thuton hinai aboni 10 din ni phungo hingke no room check in khlainani borok tei ajorao bini male best friend tongo belakhino dol kaham bo Christian no sojane ni bagai thangka bini room poila hingke bo direct room bisingo habia karoi breni room ba doga nok khlaika barebar khorang boring horka haipano bising phaising ni hoite Christine ni kuno response manlia wngma bai bo lagatar khorang ring hor tongkha haipano kuno response mania wngoi kuno mungsuk de wngoi tongkha hinai room habai thangkha bo aboni yagulo kheno room korei wngma bai room ni bathroom thangkha bo ar jagao de klai roko tongkha hinai tei ar jagao no exact thangai nugui kha je bathtub Christine klaija puila hingake o bini male best friend one sukka horo belai khino job pheki thangmani bagai bo o bathtub no tongoi tongkhana kisa saksori thanda wngni bagai bo kisa chil wngoi tongra thon hinai bo ongkhorei thangkha kuno yang ayang one sukliya
Aboni ada kontani yagulo kheno Christine te kaisa dol a ruma phayoi je project khlayo apro Christine kisafano lorosora angya angma bai bini hama no nai nai kangke saiman ka bini hama thakjak khinoi jepro okok no tui o bini dol saimano tei baki je 10 jona chela tongo bini dol rok oborong no bojotono no inform khlai rebai khaje Christine olangma eba kheba o songsa no yakari kalangkha hinoi te baki dol sona bini dol rok bo thangui che khlaimani yagulo nugui khaje Christine ni hama phailia bo thuijak te amaka hai mamlao nugmani bagoi amaka hai situation borok bo belai kheno wana jak laikha te kirijak laikha sala palo bri saijong ama hai ke thei thangnani borokni uporo no joto dos ongnai hinai borok ar jagani hoite bisileria karoi ongkhornani chesta te borok khari bo phaibekha ar jagani jepro 11 ta digio room receptionist ni borok rok check-in khlainani bagoi phaio aproke no nokha bathtub bori khoroksani mangkthei kalaija te amaka hai mamla no nogoi hotel staff bo belai kheno wana jakha te kirijak te hai mamla no nugui akoi bujiwoi logi no local police rok no inform khlai ro te police rok bo bisileria kare ar jagao spot dakti no sokphaio Suruati jacho check khlaima bai saiman ka Christine ni sako belai kheno dukhumanja mark rok nukjakha te bini private je part tongmani ar jaga rok dukumanjak nukha te bini private part ni gani gini rok bo cement rok nangjak rok nukha o mamla no nugui akoi saiman khaje te borok wansugui nakha Christian thangnai horo 11 jon chela ni bisingo bokhoroksa bwrui te nongoi jawoi phegui thangma bai o 11 jon chela bai no romprejak khana te romprejak mani yagulo bo thikena omo kahai hini borok kaisa theory sanamai naharka bongni bkhao phiaba omo hingangke kuno proof koroi angma bai borok direct bo saiman sugya omo sudo wansukmani theory simise tei naisik o mamla pura Philippines ro viral ongoi thango o kok rok tamni hingke o buri je theinai kono normal buriya bokhoroksa air hostess tei bo theimani yagulo Philippines ni je bini sinenai tei nokana gini arini area ni joto borok rok miliwoi bini bagoi justice sanlaikya tei bo theimani ukologo kubui koktamo tei bono sabo bwtharnani ukologo saboni yak ongna obono tui kwbangma borok lamao ongkhoroi justice sanlaikha aboni yagulo kheno police rok bini mangkthei no postmortem khlainani bagoi reoi rohorok aboni yagulo kheno o 11 jon chela je adino involve tongnai ro oborok no naitungnani suru khlai reo te jotoni slai swkang hotel ni CCTV camera footages rok no check khlaimani yagulo nukha Christine jotoni slai swkang hotel happai pro khorok tamchela bai happaio te aboni yagulo kheno te 8 jona chela ar jagao happai mani bo nukha aboni yagulo kheno CCTV camera o nugui mankha balcony o thanglai borok joto miliulaioi kefek mani rok chawai tongmani drink khlailai tonglai mani tei bono baksa chela kheba bamoi romoi msawai tongo te baksa kheba pono betas rogo tas khlai tongo te o betas khlai tongmani Christine bo bini ichha tuino khlai rioi tonio bo kuno ungjagya ar jagao aboni yagulo kheno camera o kuno nugui manliya tendin phungo hingke no Philippines ni joto borok rok okok no khanamani yagulo joto no wana jaglai thangbai kha aboni yagulo kheno o 11 jona chela tongmani borok no police rok ni hirasa boromoi naharo te jepro postmortem khlaimani report sokpaio apro a report o nugui mankha je o 11 jona chela bono kuno rompremani report sokpaya ar jago joto bini ichha tuino joto intimate ongmani koktoma saimankha
haipano o 11 jona selano kurto tonika toniru arjagao kok saka samani yagulo borongni bayan obono je bwrwi rokni uporo borongni kuno interest kwrwi borongni sudo interest tongo chela tei chelani sago mamangno obo hai kokno saka hingke norok to saimankha na chela wngwi chelano no hamjakmani borok rokno tamo hin borok kuno bwrwi rokni uporo interest kwrwi amo hai kokno borokni khuk baithang borok kurto saka amoni yagulo khana o cases teisa norom wngwi thangka hingke ah jago puma khorangti saka je postmortem report tongmani obono duplicate swnamwi fake se swnamo tei ani bwsajak thwima jagao o 11 jon chelano romphreui thwinani nango hinui buma saka police rokno tei o cases no tui Philippines ni borok rok pesa haino hai demand khlai laika sorok sorogo ongkhor laiye jasi sanlaika tei sa haino hai postmortem khlai rinani bagui tei abono tui no police rok black no police rok ni sako pressure wngui tei sa haino hai postmortem khlainani hinui borok bo ma wansuk laika tei khub khalaika postmortem haipano o postmortem report no officially phunukjagya kho tei o cases no tui tabuk bo Philippines o cholinai no tonglaikho tei justice rok bo sanlai no tonglaikho tamni hingke o thwimani uklongni karon tabuk sukjara kuno phano proof tei kubui koktoma nukjagui phaiya ko abagui o cases no tui tabuk bo justice no sanlai tonglaikho joto